Horas. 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 Mauliate ma di hamu amang hahadoli nami, simatuangku, angka edangku, na ro sian Samosir dohot Dolok Sanggul. Nunga loja hamu amang, dao do pardalanan Simanindo sahat tuson, alai ro do hamu na mandapothon hami, i ma di parmonding ni bapak nami on. Mauliate godang situtu do sipasahaton nami tu hamu amang edangku dohot inang simatua da, sehat-sehat ma annon hamu di pardalanan laho mulak. Songon i ma hata saotik sian hami amang. Horas. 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 Molo hami keluarga besar songon nuaeng, simatua ni angka anakmuna, tu kelas situtu hami. Ndang boi tu hami, boi hamu songon on kompak na ro. Alani angka situasi tempat. Hape tong do dijururi hamu, tong do dilangkahon hamu. Holan mamereng. Tu hamu damang dainang, tarlumobi dongan sahuta nami. Molo adong pangkataion manang pangalaho na salpu tu hamu sian damang nami on, maafhon hamu ma i sian bagas rohamuna. Jala molo adong utang sirih, rade do hami manggarar dohot manjalo. Mauliate. Mauliate ma. Tu hamu damang dainang, tarlumobi dongan sahuta nami. Molo adong pangkataion manang pangalaho na salpu tu hamu sian damang nami on, maafhon hamu ma i sian bagas rohamuna. Jala molo adong utang singir, rade do hami manggarar dohot manjalo. Mauliate ma. Mauliate ma. Masa hita juru boru ni natuatua on, pasahat hami ma mambaen hata tangiang manang patugar-tugar sian na mardongan tubu, na rap ma ra hita isi haha anggeta dohot haha doli nami, na rap tongtong ma hamu disi. Sekalian dohot ma on dohot paradatan. Ala hamu do nuaeng dison haha doli nami tong paradatan, hamu do dongan tubu nami tong. Pasekalian ma rap tongtong hamu sude.